Baik teman-teman, saya udah pasang pulut di sini nih. Nah, di sana kita coba di sini ya, barangkali kita dapat hasil, ada burungnya. Yuk doain teman-teman, mudah-mudahan burungnya lengket. Kita lihat teman-teman.
Mantap teman-teman, kita dapat banyak nih teman-teman. Wah mantap teman-teman. Tuh mantap. Nah, wah mantap ya teman-teman. Ada burung paraja nah teman-teman. Mantap ya teman-teman, kita dapat banyak. Saya ambil dulu teman-teman. Baik teman-teman, kita rilis kembali ya burungnya supaya lestari lagi, jangan terlalu punah teman-teman. Nih, kita rilis. Wah mantap. Wah. Jadi temannya bebas seperti anak panah lepas, berpetualang tak terbatas. Kalau terbang terbanglah kau bolang, marilah kau bolang, bersenanglah kau bolang, bocah-bocah petualang. Udah habis teman-teman ya. Mantap teman-teman.